Spika wa mbunge ya kaunti ya Meru Ayubu Ondi augite mbere ya kithurano gya 2027 mbunge ya kaunti wikethirwa iri kureta mawatho ja kumenyera na gukaria imera bionthe biria biri magwa Meru. Augite mbunge ni ambiriirie na rwari rwo gwika mawatho ja kumenyera kaua na ni jakurukire akiuga ndene ya mieri iri ijite bakareta mawatho ja gukaria kimera kemera. Nyuma ya jau gukurukwa bakareta jambo kandu kenda kurigiria bruka baria bainyiragia murimi wa maguri janthiguru na rombete nande arimi bamira na avocado gwituria kagita kauga kinya kenda kweja na mendekithia jao na gukaria rimare yao. Uthuru Muriuki na report je. Spika Meru Ayubu Ondi augite nandi no mwanka bathie watho bakurigire kimera kia avocado kuthoe kinyangwa akiuna ndiko ambite kwa mandukene undu bra nandi bombotuma wa mabuketha bukingia nonto kimera kirambirie kugurwa ndukene kou kirandu bakwendia mbukando ndukene yu itikomeka mbukando ina achumete na gintu kwikembe kireta changamoto ya kudenda kuthithia sheria ya ukaria mbukando kenda mbukando ithirwa irendua imurimi mwengwa na twemba kuregulate nduka iria ikomba kugura avocado kenda tuthura twiji imunda bakugura kana ikwa bakugura gintu kyo bategete kugura mbukando kilo 1 kilo 2 kilo 3 kutwika antu bareto mbukando chitha mundene beja bakendia mbukando koguo ankwenda kwira rimbeto ba Meru tukiuga mbukando cia ire chitete kuratha ichija thokone then tukotha twina sheria ya ukaria kimera kia avocado kuma mundene na urage kendu akiuna muroto jwao ni gutigira kimera kiu kingi kia avocado gikethwa kiu kujura ndene kaunti ya Meru nikenda kurigiria guri baria bakugurwa na maguri janthi kimera kira gitite kura mweri wena na gikomoka mweri wa 10 kimera kiu tuciatirite twi timu cia avocado kuhakikisha ati bukando yu tugapakira ndene Meru itepakirwa Nairobi itepakirwa Thika itepakirwa guntu kungi ipakirwa ndene Meru cheumaja ikethwa chitete ndiguria cia chonko na ribati gweta nikenda mwaka yura twitite jojwa 2026 then gutwika tutekwendia mbukando ndene ome siro tukethwa batu twina pack house yetu iri Meru aja na mbukando cia pakirwa aja igekirwa container cia kamata na marori igekora import kuma import igeta na destination ire ingi akiuga nandi kwa ndiko 60 ijite mbunge ya Meru ikethwe kuthithia watho bokaria rimamira nikenda gutigira nyauba kugunika inya sheria ya mirato ni ndene mbunge yu no tukomba kumithiria ndene mieri iri ntuko 60 ntuko 60 ntuko 90 tukuthiraniria nio nikena bo yari mbara bange bamira nabo baigwe nyabo pesa sawa tubaithire sheria indongi sheria igakaria mira nikenda murimi ombo faindika na nyamu biashara faindike tutegeya ntu beto bangero imbruka iji gutwika ntu beto tegento bakona amna bubu bakiuria rimamira na baba avocado kagita kana mbunge ya Meru kethe kithiurunka kutukia uge batigire ba gushumiria nikenda kwaja na uge bwao the groups ira chonde ikire avocado then ria tukomba kuumira nara tukiaraniria group chiumire antu kiumbe baumire nikenda bonde bomba kwaja na mohoni group imwe kana ntu bategeya kwa kyo batigirome number 2 kirari mbara mirana bomba rombe still nabo kikimira kiu igitare akinyera kwaya na maoni ibaumire ponde group chionde na arimi na group chionde chumire nikenda batike yo kinyanto amwe bogwa kimuntu otigirome na njire mo kanere ngi nontu turenda kuthithia gintu kira ikethwa gikaria mwana mu Meru na muroto George mbunge ni gutigira mbere 2027 ikinya bakuthia mawatho jaja kethwa jagikaria mera bionthe nene kaunti ya Meru ko ambire antu beto ba Meru mbunge antongetie ndi speaker the Meru County Assembly na ishimwa bako bara twina both 69 of them we in agreement that irasima kemera kionde kiraba kumba kurima twikithiria sheria nikenda antu beto batigatunywe ni untu utinjire ngi antu kuona mbesha no tigintu kigomba kuandika antu kwa wingi except kintu kiria antu bakumba kwirimira nyundene yao kou ibakunini kwa supported nikenda gintu kiria bakarima kithwa kina ubatethia ndene maisha akiwinya mawatho jaja tegatethire muno
wala murimi akethwa kigunika na njiguri gwa kanithirikari ntere cia buri. Gitumi kiria tukwenda kana tukuga sheria ira lazima ciethirwo irio ni kugeria kurikithia mantu ya thirikari ya nene ya President Dr. William Ruto na Professor Kithure Kindiki bethiritwe betuthithiria nontu bukurikana antu betu twina aggregation center kana industry iri gwa kondera ruire rwarera cia milioni 500 na kethira milioni 500 ni nenkanire cia gwaka na nyomba iria citite kuthira then ikuga ba twina ndike thigina kio ibitu twatigirwo murigo joro munene nontu thirikari itutethia gwita ku industry iria but batu into bila tukomba kurima batu turi amiru ibyo tukomba kuya tuikia kethira ipaka uziu ikethwa chithithirwa nao dara ya aggregation center zire ire Muthuri Muriuki Weru Njuma Mutiriro Kangangi.